Үтөкүнүнөн эфирге сахасырын сонуннара студияга Татьяна Филиппова бүгүнгү бериге. Таптаган намуна юрбахардарынан балыгыны устук көмөгө Джон Серге кыттыгар. Юрбага 200 семелет көмөлөстө. О юрбахардарга эмсегалебит уялуулара Орлеона кылагарга көттүлөр. Барыта сүрбөгө үстүнө келе устатасы мененыга. Жокустай коракка салгын денети сини биен догор бетер кийин аралынна. Манна көрбөт жан үлөлөр. Намулуху горо юрбахарнан балагыня сытырхай бытынан бүгүн Илдархан намулухун өргөлөк салинетигер тийде. Илдархан хүрбөтүт нөмөрдөк бахар боксо сылжар жону кытты көрүстө 30 сабат утууга эби жахалы ыйыны кердини берди. Билигин улуска 5 бахар бөхөлөктөрдөн бер чугас күдөпчиленер, онно үгүс күс муньюллан билигин бөхөлөктөн тейдерди үлөлиллер. Этилдибитин курдук намулуу гарбиес улахан бахар белетинер, бэгэхэ улуска ыксаллах быхы майги режима билдирилибите. Таастах, Фрунзе, Салбан, көбөкөн нэхлектергер ойур ота кирер кутталанна. Бахар усалдан наяхатыттан келер уот остол батын сиен түет нэхлекке уаттара барда. Өрісің орсытар Фрунзеттан, оны көбөкөн тен жаны сүйіз бірхін көрділер. Манетенге жокускайтан сүйіз тоғуын үз волонтер көмегі келі. Бахар умулларыға олықтоқ нэхлене көхтөктік кіттар. Уоту умулларыга бага түнен кыттыгар сүйүз бейхен кихи бэгэхэ кихэк салынан намулуугар барбыта. Ол хигер коммунальный хахайстыба, уанна олох жахах энергетика итиенне ты хахайстыбатын министерствотын лэхиттере баалар. Маны тенгэк саллах бүхыга майгага министерства үз бахарнай маснаны ытта. Илинге баянна юокур кетерэте эмие көме болар. Екатерина Мосова салгыр. Бир сомоңунан алжатылах уотобургуну утары диен туран коммунальный хаэство үлэхеттерем доордуху болысытыгар суаллык мусталлар. Киллер нам тастагыттан уанна улуу сыйы участыгыттан үс бересте чугас кытыгастар бахары чугутар соруктахтар. Олох жаак коммунальный министерствотуттан 6-10 эркии берт кетелинен ох курдук оңстубут кытаанык сананы ылыммыт. Бэвдут уяр таңасыптын палаткалтын бартын бэвэтэр жаджаут. Так, лопатный бартон лут. Это кунга бартут. Это куни херотон. Нам лугар холовра. Эти бибин бахарная обстановка болар мухет нам бир нелиге умлар хтахпут. Окенеттен уже атен нелиг тарга бар хтахпут. Таастах нелигер чахче кытанах балыгыня тыңан турар. Бәгәһә кие үс бересте бөлекке ыганнан келен күдүбрүү умай бытам. Нам сиригер горнайттан уот тоо барчалан отумаһы иңселяхтик салаан кимен киддем. Ону бақсорго губ жыкыха телдеттен бысырыйга отутагыс кии багат түнен бардам. Кинлер уот салгы тарганбатын диен маныяктаахтар көрдүген нэбитин умулларыктаахтар. Бүгүн эше икки группа таксан неделе көрдүгүрөлө биттере. Уонтан таксан Лыкий волан, ол группалар магарас көрлөйбүттөр. Ну, то магарас утурун лөлөйбүттөр түлөрөй тенге волан турар ден информация келерин. Бүрүкөйбүт ыксаллах быгыны майгыны төлөрүтөргө илинги баяны уокурук анал этирете турунам. Бәгәһә даркылакка тиксет дагыны тута намга аяннатылар. Кинлер можу техникаларынан сири кеңник солоон уоту кайы тутуктахтар. Ол кеңге десантник этиреттер утары уот аньяктахтар. Баяны дыркатыр биги кепсетилякпыт, баяны час, баяны батальон техниката дагыны, жону дагыны бир улус көрөлүйдерин курдук. Онуттан биги Оны сөпкө көрсөтпөйт, оны сөпкө буланабыт, быгытан агабыт. Тогу жетакана баяныйдар бир командирдактар, бир команда быгытнахан жаллар. Огунан баран горной улугар тийжактарына мехастыхыргар аксыяктар акелер. Онон бары күйү колбоон намылуугар уоту намараты токтообот. Бүгүн улуустан бэйтиттен 200 эркии комуллан үс бөхөлөккө бахары каптатарга таргаалар. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Жулыс Никентьев, Чокускай. Горной бескөлүгер бахар куттала өссө даңныр, билигин уоту кайырга бары күйү ураллар, минерализованной балахынын ураллар. Салгы келер материалга. Горный улугун, бес көлүн селенетигер, ойур отуттан карыстаахын үлете, түүннери күнүстери ыйтылдылар. Сүрүн үле, анал, минерализованной эргие балахыны, белемнээхин. Бу билен уолаттар кеннибер бахар бирковойга көчпөтүн диен үлени ыйтаан жаллар. Бул уотта үддак
Кою вон оттан тыла күйрек курдук. Он оттан вон оттан түнгем атык. Камсананнар билеген күлін сыл, вирковой бахарды көхемен нада. Улы әби жүлелер ұйтылда тұрандар. Кетен көрі ұйтылдар. Манна противопожарный разрыв оңыру тугар. Шантуй трактор үлелер. Пулуктах трактордар минерзонный полосаны таддалар. Сүрін болғанда білеген соғырыңы, онына соғырыңы үлін қайысқатыгар болар. Оты күтті, күннетақ сұғар болаттар, масәр бейттер үлін. Заправқылы оқсат, бұлуктақ тракторға солы солы оқсалды. Нұрот күйе, көмір күйе дейлері мәнаға болбатақ. Бес күлге марақ саналақ барыта келен, нәхелегі көміш күлдер. Бұл манна тұқа жомму дейін барыта манна төрәбістеддері бұ. Оны келен манна көмілі жабыт бұ. Бұраттарым, тоқтарым болы, манна жей, манна ғана туға болы ажан. Санавы бол баққан хим бірді дұғыр келер болақ бұт көмілі. Оты тұрақ сұхатшылар түйінлері күніштері. Кәтебілге сылдар болынлар, олық тоқтар кенлерге анаған, ити ахылығы тәрейен. Ағынан қайтшыларын бәлеті яққасы. Білігер әттен көрілгі күрдік, бәс көлігер үші ағыны бұра тұрар, оғыны ман балы әйне Арий тупсан нәхелекке ұлыған құттал суақ. Михай Марской Михута, бәш көлі ғорнай. Оттон үйе білін ұллаққа далыр дүлікі нәхелегін бүтейді ғучастығар. Хомыстақ нәхелегер итейінне күркүйгі байыннай балығын яңырдақ олар-олар ден ұлыс жағалтатыттан ихетінерелер. Үйе білігі күн бүгін үрбалты қырадыз күйас, аспытыр білерге күйісті әқтіл түхен ұот өссе сетер әбіде. Білігін бахар ұмылары қалты үйістен тақсы кейі сыралы хасылжар. Кенілерден түйет сүйістер дөнчете үйе білі жоно. Ити хигер құмыстақ нәхелегер Қотуғылу Линге Федеральный Университет 15 кейіліға тәрәді терек болар. Оң волонтер, оң қонығыстата ұот тарғамматын маныр сұрыпты ақсылжар. Талыр мегілегер 5 километр үйінен 2 километр дәңгі келен тоқтан тұрар дүлікі. Мегілеген бүтек дәңгтен үш астағыттан балтыра километр дәңгірге. Нақымыстақ мегілегер 5 километр дәңгірге бар. Оныртын хамай әріқтақ мегілег бүк күркей мегілеге. Күркей мегілегер арға түттен бейін бәхіз бағар. Әме жөліға кілеметі дәңірге тұрар. Оны бүлінігер әппедеті үйбалтыз бағар бұт. Оғырулы, оны оғырулы үйлін өттіптен 6-7 кілеметі дәңірге. Таатта тұғынан әтер болаққа манна балығыне білігінді ұстық. Туханнақ, тірілтелер, олықты оқтыр етейіне жүкізгай қораттан баға өттінен көмеліғі тейпі жан бары түмсен 11А нөмірдәғ бағар ұмыларырға күністері түйіндер үлеліллер. Сихили, ұлыстағы корреспондент кепсир. Өтік көлгі 2 нөмірді қосқуылаға кәнчәрі ұяңы итені әрел приютқа аз үйел бұсталы соғастанар. Сарсырды 6 жастан білімнемі тағыттар қаты сағаланар. Сарсырды ғағылыққа ғылас аз, бұрдуғ аз, онына салаттар. Тұн онында бейхақы көмәлі әлілер, күлі төлбелер, порсиянан әме ғылас ағылықтыр астан ағылалар. Қоту төлбелер, бәғі отут порсиян ағыл бұттыр, онына қадайылар бейхақа қалбыттыра хүлбе 5 порсияны ғыласы хастан аға сыл күттіғаннар. Монтажник тірілті карьерін әңәр үлелер жоңға квадроциклылар ағы-тағыр әбет болдақтарына чуға сәрген қарауылға тұрар байыстарға кәрең ардар бәйдерет ердәлілер. Ағынан қачығы бачы ғырқан кәмбедері нұртта жүй сылас ағынан бейхақа бұ күнділілілерігер олық бейхақа бейхе бұ әзірәд әттіттен онына кәрең көмілі әжірдім атырттан мен барқа мақтабын тегемеді. Бәғаға кейі жүкізгайттан сүйірбі алта доброволіс кәләтті тұта бағарға үлілі бар бұттар. Бүгін сарсырда ағыз жастан нәхелек жағалтатын еннігер жон әметі құруға мұхынна. Кәрәңардар әме көмегі кәлбіттер. Бағарға түйін үлілі әбі жону сол бұйыр сорық тұрар. Жүкізгайттан кәлбіт алма сәрген баң үлі әттері үхіз күннерін сылжалылар. Үлірі күнна ада кәлбіт біт. Кейі кәлі мұрымы тараз ұттан бағарсан, бағару мұлғыр бар біт. Оқсы бұтауыз ке бұтырағыт. Маннағы жағылтаты жәді көлілі әбіті әразы ол басы күнге кәлір бітер. Әразы ас берелері, ұу берелері әнтін барыта. Үлдікті әмінгі бар. Жоғызға қолыра бір дөділатыр бұд. Тататы дүмші жілеттірі бұ бүгін бейіға. Бейін ұстука бұ. Бұрадио пажаны ранын сұйттылар. Бұ бейіға білген хамай надылақ ұстука бұ. Оты көтір оқсығар бітер.
он это бюнгуттен баса дагасчастан уже энергетическое Маннык көме быстала суық келе тұрар. Онан жомытығар сәргебітігер мақтал бұтын тердебіт. Парасковия Татаринова, Сағат Телебидениеде, Татта. Нюрба улуғын октябрьске нехлеген сирегер умайар бағарға бәғаға 1-200 самолет 9-та төхтүрген уқытта. Бүлі өрістен 6-19 тонна уын обаттыран уәхеттен уоту қаптаты көлеләді. Салғы күн жыл тұрғыттан сеттерен қорулаға бар 2 бағар умыларыға туған ықтыра. Өсі ил самолет 4-2 тонна уыны күтуқтақ ден тұрымнанар. Оттан жуғағынан тез бұлыт соғынан білінгеті циклон зандировшық ал тиелік. Нам уонна горный районнаргаро юр бахардыргарем сагалабит ялоголоро арлионак лагарга көттілер. Барата хүрбе отустақ өйбілі туханнан хүрбе бір күн ұстатасын яныға. Эбенеттеқа бедемстивенней терілтелер уонна бұрабытылсыва түрген қамсанытынан. Джон Уокы был жамбы документарын кылгас кемегер сөргүтен билеттері ылан бөлігі тәрен ұттылар. Бұ иннене үтчаты кытта ұйылға өректі әқтір өлес біттірі. Онтон лагарга рылан барбыт горныйдағы өрек салататын бірісті бетелері хитнер біттірінен білігін Олар тұрып тұры өчігей, сыңянарға бәлемнер. Аяқ кемегер буквально күн әре күрдікке олару нәхелектер, нәхелек жағалтатын күтті өлелеген қолыбыр олару болан документтарын қолыбыр бастанавигынан олар үшой байды көттен бүгін тұқа кәлен порқа кәлен тұрабыт сүрбеғы барықтақ лігін әлекті. Хасын оттан ұлыстан, ғорны ұлығытан әбей бұс ұсынуы борғами олар кәлектәқтер атын группа олары. Жокускай коракка салгын енети сини илбиен бөгөр көтөр кинарылынна. Тогот инник аттамыта урунак манна көрбөт жан илбиен эмтиага. Билигин агыс массажы сүлелер. Кин салай ачтетеринен жокускай локтоктора кайы үйе интерихирге биттер. Оттон билигин кин коракка иккен ар тыхынча көрбөт кихелорор. Маныха илбиен эмтиерге жатайдагы техникумга ухуяллар. Массажистер белетилеринен или именен сылдер жон үлени дебегиз булбаттар олигин салгын ден аттах кин арылыбыта кинлер жарыктах болаларга. Инсульт, хондроз. Күніскі тахары бұт сонуна тенник, аны кейхе алта, онна ағысаңар шаскы көрі өрім кетенге болуын көрсеу қадері.